Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok PKN ingin membuat makanan khas Nusa Tenggara, yaitu ayam sasando dan minumannya es haram. Nama saya Muhammad Zolinus. Saya Arafah Mustafa. Ada dua motor lagi, yaitu Mikael Bangkit sama Dan Farhan, yang mereka tidak bisa hadir dan mereka berkontribusi dalam pembiayaan. Dan sekian dari kami, silakan